Noj qab thiab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tug. Es zoo siab kawg nkaus nyob me lub hwv tsam ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub hwv tsam yuav rov qab tuaj tham txoj me dab neeg Paj Vwj rau peb sawv daws tau mloog. Es nyob li Paj Vwj ntu ntawm no los kuj yuav yog Paj Vwj ntu 11 kiag lawm thiab. Kuv kuj muab npaj tau zoo lub ntsiab lus, es cia rau kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog xws li tom ntej no. Hnub no lub ntuj dub nciab xo laim pes tsia. Hnub no lub ntuj txhoov txhoov tas zog, vim rau qhov lub ntuj yeej paub lawm hais tias yuav muaj ib kob tsov rog loj tshaj plaws ntawm Suav thiab Hmoob. Tib neeg yuav tuag mus lawm puv roob puv hav, niam txiv laj mej pej xeem yuav quaj ntsuag, vaj tse yuav raug hlawv, uab lag ces quaj qis qag. Hnub no cov neeg uas nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob sawv daws sib sab laj thiab sib ntxhi tsis tsis chaus chaus, vim rau qhov tam sim no ob tug tuam thawj tub rog uas khov tshaj plaws uas yog Tsov Dawb thiab Tooj Dub nkawd los nkawd tseem txaus xa mus rau ntawm sab teb chaws Moos Kaus uas yog mus sib tw lub koom txoos nyob li zaum no lawm thiab. Ho hais txog ntawm ob tug xib hwb uas muaj txawj tig tshaj dig los yeej mus tag rau sab teb chaws Moos Kaus lawm. Tam sim no nyob rau lub nroog Vaj Hmoob tsuas tshuav cov tuam thawj tub rog xws li Miv Zeem thiab Lauj Tsiam thiab Zoov Dub nkawd lawm xwb, lawv peb leeg lawm xwb. Vim hais tias Muas Dam los nws raug ntes lawm, thiab tam sim no Muas Dam nws tseem yuav yog ib tug kab uas yuav tuaj cuab tag nrho cov me nyuam ntses nyob rau hauv lub pas. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li npaj lub tswv yim uas yuav los txais tos kob tsov rog zaum no. Hais txog ntawm thawj txiv tsav xwm Dej Dawb thiab thawj txiv tsav xwm Muaj Ceem, nkawd ob leeg tam sim no sib sab laj tas zog. Nkawd ob leeg yeej yog ob tug tuam thawj tub rog uas yeej yog ob tug tuam thawj txiv tsav xwm uas lub laj lim tswv yim yeej tsis tau lam swb leej twg yooj yooj yim. Tab sis tam sim no vim hais tias thawj ua rog Muas Dam, Muas Dam nws yog ib tug neeg uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau ntawm sab teb chaws Vaj Hmoob ntawm no, vim rau qhov Muas Dam nws yog tus uas los cawm lub nroog Vaj Hmoob ntawm no tau ntau kob tsuav uas yog ntau kob pluav rog los lawm. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li hlub thiab hwm thawj ua rog Muas Dam zoo li lawv ib tug tuam thawj hauv rog tiag tiag. Ces lawv sawv daws thiaj tau nrhiav txhua txhia txoj hauv kev yuav mus cawm kom tau thawj ua rog Muas Dam. Tab sis tam sim no qhov uas yuav mus cawm thawj ua rog Muas Dam ntawd mas nws tsis yog ib qho yooj yim, vim hais tias txiv huab tais Mav Kuam Yem los nws muaj cov tuam thawj hauv rog zoo, thiab tam sim no tau hnov xov los lawm hais tias txiv huab tais nws tau xa xov mus rau nws txiv uas yog txiv huab tais Vaj Suav Liab, nws tseem tau xa ob tug tuam thawj hauv rog uas muaj txuj tshaj li kawg nkaus nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Suav Liab sab tes xis thiab sab tes laug tau tuaj pab nws tus me tub Mav Kuam Yem, txhawm rau qhov yuav tuaj tsoo lub nroog uas yog lub nroog Vaj Hmoob nyob rau zaum no thiab. Mas ua rau lawv sawv daws chim thiab lawv sawv daws ceeb kawg nkaus li thiab, vim hais tias lawv tub rog los tsawg, tab sis lawv sawv daws tau muaj lub siab tsuaj khov kawg nkaus, vim hais tias lawv sawv daws sib koom tes thiab sib pab, lawv sawv daws sib koom los ua ib tug neeg sib pab thaiv lub teb lub chaw. Thaum no nrog rau cov thawj hauv rog loj thiab cov thawj txiv tsav xwm me, nrog rau txiv huab tais Paj Vwj lawv sawv daws tau los sib sab laj nyob rau hauv lub koom txoos ntawm no thiab nyob rau hauv lub tuam tsev loj. Hais txog ntawm cov tub rog ces npaj yim hlau thiab npaj xub neev, npaj txais tos li tsib hnub txuas ntxiv tom ntej no ces yuav sawv ua kev tsov rog. Mas lawv sawv daws yeej tuav tau tsim tsawv hais tias tsis dhau li tsib hnub tom ntej no xwb ces kob tsov rog yeej yuav pib lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li tau npaj txais tos lauj. Tam sim no lawv sawv daws tau sib sab laj txog thawj txiv tsav xwm Dej Dawb thiab thawj txiv tsav xwm Muaj Ceem nkawd tau muab ib lub tswv yim tawm los. Lub tswv yim ntawd ces yog yuav siv cov txaj zeb thiab nrog rau cov ntoo loj li ib puag uas yog cov ntoo txwj ntoo laus ntawd nyob rau ntawm lub nroog Vaj Hmoob ntawm no. Nyob rau ob sab yuav muaj ob lub roob nqes hav liam puag saum roob los rau hauv lub kwj ha no. Hauv kwj ha no ces yog ib lub tiaj, lub tiaj ntawd ces yeej yog ib lub tiaj uas kob tsov rog zaum no lawm xwb ntag. Lawv sawv daws thiaj li tau npaj qhov uas yuav mus npaj txo cov txaj zeb thiab nrog rau cov cav ntoo uas loj tshaj plaws nyob rau ob cag peb ncig ntawm lub roob ntawd. Ces lawv sawv daws thiaj li tau npaj thiab txhij cov tub rog mus npaj cov txaj zeb ntawm no thiab cov ntoo txwj ntoo laus ntawm no li tsib hnub txwm nkaus li hais tias. Tam sim no cov tub rog uas zov ciam teb, muaj ib tug tub rog lawv nyuam qhuav npaj tiav hlo xwb ces twb muaj ib tug tub rog zov ciam teb ntawd, nws twb khiav los txog ntua rau hauv lub nroog Vaj Hmoob ntawm no. Thiaj li tau tshaj hais tias, txiv huab tais Paj Vwj lauj, tam sim no nyob rau ntawm peb lub nroog Vaj Hmoob ntawm no, cov nroog me uas yog cov thawj tswv nroog ntawd, lawv cov nroog uas nyob rau sab hnub poob ces tawg tag nrho. Tam sim no ces twb tuaj txog peb tsuas tshuav ob lub nroog me lawm xwb. Yog li ntawd peb yuav ua li cas lauj? Txiv huab tais Paj Vwj thiaj li tau mloog rau tus tub rog ntawd hais tias, lawv tuaj tag nrho yog pes tsawg txhiab leej. Nws thiaj li tau teb hais tias, txiv huab tais Paj Vwj, lawv sawv daws tuaj nyob li kob tsov rog zaum no ntxim li yuav yog ib kob tsov rog muaj ceem kawg nkaus, vim tias lawv sawv daws tuaj tag nrho kom yog 40 txhiab leej tub rog. Thaum no ua rau cov thawj txiv tsav xwm thiab cov thawj hauv rog uas tshuav li peb leeg ntawd thiab nrog rau Paj Vwj lawv sawv daws nyias ceeb nyias zom zaws, vim hais tias tub rog 40 txhiab leej no tsis yog tsawg, vim hais tias tam sim no lawv sawv daws tub rog tsuas tshuav li 12 txhiab leej lawm xwb. Thiab tsis tas li ntawd los twb tseem muaj ib txhiab leej nrog plaub tug tuam thawj hauv rog uas yog ob tug xib hwb thiab ob tug thawj hauv rog mus rau sab teb chaws Mus Kaus lawm thiab. Ces lawv tshuav tag nrho nyuam qhuav yog 11 txhiab leej tub rog lawm xwb. Yog li ntawd lawv sawv daws yuav ua li cas lauj? Paj Vwj nws thiaj li sawv cev tam li ib tug tuam thawj hauv rog, nws thiaj li tau hais tias, nej sawv daws tsis txhob txhawj, kuv uas yog txiv huab tais Paj Vwj, txiv huab tais Hma Dawb ntawm no, kuv yuav tsis cia lub nroog Vaj Hmoob ntawm no poob mus lawm yooj yooj yim kiag li. Nej sawv daws kav tsij qhib lub rooj vag kom dav dav ntag. Kuv ntseeg tau lawm hais tias cov tub rog Suav liab lawv yeej tuaj tsoo tau cov nroog me ntawd tag nrho li lawm. Ces tam sim no peb sawv daws kav tsij nyob rau lub vaj loog ntawm no, thiab kav tsij qhib lub rooj vag kom dav li dav tau, thiab txais tos cov tub rog Suav liab yam zoo kawg nkaus ntag. Thaum no ua rau lawv sawv daws ceeb zom zaws, lawv sawv daws thiaj tau mloog rau txiv huab tais Paj Vwj hais tias vim li cas thiaj yuav qhib lub rooj vag, peb sawv daws kav tsij kaw rooj vag thiab npaj tiv thaiv lawm xwb. Paj Vwj thiaj li hais tias, tsis ua li cas, cia li yuav li kuv hais xwb. Thaum no lawv sawv daws ua tsis tau li cas, tab sis hais txog ntawm thawj txiv tsav xwm Dej Dawb, nws yeej tuav tau tsim tsawv ntawm Paj Vwj nws lub tswv yim lawm. Paj Vwj nws thiaj li tau kom cov tub rog mus qhib lub rooj vag ntawd kom dav li dav tau, thiab qhib txhua lub rooj vag. Nyob rau hauv lub vaj loog no muaj tag nrho yog peb lub rooj vag, ob lub rooj vag npe uas yog ob lub rooj vag me thiab ib lub rooj vag loj. Lawv sawv daws tau qhib tag nrho peb lub rooj vag ntawd, txhawm rau qhov yuav txais tos cov tub rog Suav liab lawm xwb no ntag. Thaum no lawv sawv daws nyuam qhuav qhib kiag lub rooj vag nyob tsis tau ntev xwb, tib pliag ntshis lub hnub ntseg ntsees nyob rau puag saum ib nta ntuj, huab dub khiav tswv zim. Lawv ntsia kiag tuaj rau ncauj ke ntawm lub tiaj nyob rau ob sab roob ntawd, hnov tub rog qw nrov hij haj, thiab tam sim no hnov suab nees los quaj nrov hmej hmej, nrog rau cov suab raj kub twm nrov thiab cov ntsuas khob kev ua tsov rog nrov pig poog. Lawv sawv daws ntsia kiag tuaj mus, tub rog ces coob li coob. Cov tub rog ces tuaj npog tag nrho ob lub roob thiab lub hav ntawd, pov nkaus sawv daws tuaj mus lawm lauj. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li xav hais tias yuav ua li cas. Thawj txiv tsav xwm nws thiaj li hais tias yuav tsum txo cov txaj zeb ntawd kom tag, kom los ntaus lawv sawv daws. Thaum no txiv huab tais Paj Vwj nws thiaj li hais tias tsis tas yuav txo cov txaj zeb thiab cov cav ntawm ko. Txawm tias koj yuav txo thiab tsis txo los peb yeej yuav swb, vim hais tias peb sawv daws tsuas muaj ib txoj sia xwb, peb tsis muaj ob txoj sia. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tau npaj lauj. Lawv qhib lub rooj vag dav dav tau, txhua leej txhua tus ces tuav sia, thiab tuav tus plig lawm xwb. Cov tub rog sawv daws lam ua txuj tuav neev thiab tuav ntaj tuav tsiam, tab sis nyob rau hauv lawv lub siab mas lawv ceeb kawg nkaus, vim hais tias tsis tau pom dua ib zaug tub rog yuav coob npaum li no. Vim hais tias ib txwm ua tsov rog tsuas muaj ib kob tsov rog uas muaj ceem kawg nkaus ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob thiab txiv huab tais Vaj Suav Liab, tsuas yog ib leeg 20 tawm txhiab leej tub rog xwb. Tab sis xav tsis txog tias zaum no yuav tau tawm tsam nrog 40 txhiab leej tub rog, tag nrho xam lawm hais tias 70% thiab 30% lawm xwb. Qhov lawv yuav yeej tsuas muaj 2% qhov yuav yeej xwb. Ces thaum no lauj, lawv sawv daws lawv tsis paub txog tias txiv tais Paj Vwj nws tab tom ua dab tsi. Txiv tais Paj Vwj nws ho qhib lub qhov rooj thiab lub rooj vag ntawd yam dav fo tom. Thaum no cov tub rog Suav Liab khiav nrov vij voog tuaj txog kiag rau hauv, lawv sawv daws thiaj li tau cheem zog cov nees ntawd thiab ntses nrov hmej hmej, cov tub rog ntses tag nrho. Thaum no lawv sawv daws ntsia tuaj mus, ntuj, tub rog ces coob li coob. Ho hais txog ntawm txiv tais Paj Vwj lawv cov tub rog, ces twb sawv rau saum tus ntsa tshaj yeej twb yuav tsis puv tag nrho. Ces thaum no tus thawj hauv rog uas yog Tiv Chim ntawd, uas nws tau dag nws lub npe hu tias Kuam Mim, Tiv Chim, nws nrog rau ob tug tuam thawj hauv rog txawv txawv. Ob tug tuam thawj hauv rog no lawv muaj lub npe xws li no, tab sis kuv ntseeg tau lawm hais tias nej sawv daws uas yog cov mloog sawv daws, nej yeej tau hnov ob lub npe ntawm no dhau los lawm. Tab sis qhov tseeb tiag lawm, txoj dab neeg ntawm no nws muaj tshwm sim nrog rau tus neeg ntawm no lawm. Yog li ntawd kuv thov txim nej sawv daws, vim hais tias kuv tau siv lub npe ntawm no nws yeej muaj neeg siv dua los lawm. Tej zaum nej sawv daws yuav xav tias kuv yuav siv lub npe ntawm no, tab sis qhov tseeb tiag vim nws muaj nws ib tug neeg lub npe yeej mus xws li no lawm. Yog li ntawd kuv thov zam txim nej sawv daws thiab. Ob tug tuam thawj hauv rog uas txiv huab tais Vaj Suav Liab nyuam qhuav xa tuaj no, ib tug muaj lub npe xws li tias Caum Chaum, thiab muaj ib tug lub npe hu tias Muaj Tim no. Nkawd ob tug no yog ob tug tuam thawj hauv rog uas muaj txuj tshaj li kawg nkaus nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Suav Liab sab xis thiab sab laug. Nkawd ob tug no muaj suab nrov npe kawg nkaus, qhov uas nkawd mus tua nrog haiv neeg Mus Kaus, haiv neeg Mus Kaus tau swb ntau pluav rog kawg nkaus vim hais tias Tiv Chim thiab nrog rau Muaj Tim nkawd cov no yog cov uas mus tua cov haiv neeg Mus Kaus swb ntau pluav rog kawg nkaus. Ces tam sim no Caum Chaum thiab Muaj Tim nkawd tau nrog Tiv Chim tuaj rau ntawm no. Ces tam sim no lawv sawv daws tsis paub hais tias lawv sawv daws yuav yeej los yog yuav swb. Muaj Tim, nws yog tus uas txuj siab kawg nkaus ntawm lawv ob leeg no. Muaj Tim nws thiaj li tau nplawm nws tus neeg sa ntws los rau pem hauv ntej no, yam tsis ceeb thiab tsis ntshai haiv neeg Hmoob cov tub rog uas sawv rau saum tus ntsa tshaj yeej ib qho li. Cov tub rog saud rub neev zom zaws, neev nrov nqej nqawj. Thawj hauv rog Muaj Tim, nws thiaj li tau qw nrov nrov hais tias, Txiv huab tais Paj Vwj, tsis txhob siv koj lub tswv yim liam qia li ntawm koj lawm. Koj xav hais tias koj yuav dag tau peb sawv daws no los? Txiv huab tais Vaj Hmoob nws twb tuag los lawm ntev lawm, ib tug txiv huab tais me li koj xwb, tsis tsim nyog yuav sawv los txiv huab tais Vaj Hmoob qhov chaw. Koj kav tsij sau ntsa thiab khiav tawm mus, vim koj tsis yog tsob noob uas yuav sawv los ua txiv huab tais Vaj Hmoob. Koj puas paub, peb tus txiv huab tais Mav Kuj Yem, nws yog txiv huab tais Vaj Suav Liab ib tug tub. Txiv huab tais Vaj Suav Liab nws tus tub, nws muaj caj ces sawv los ua txiv huab tais Vaj Suav Liab tau. Yog li ntawd nws yeej yog ib tug neeg uas yuav tsim nyog sawv los ua txiv huab tais Vaj Hmoob thiab kav nej cov Hmoob ntawm no mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Tsis txhob muab koj lub me mom zais li ntawm ko, thiab tsis txhob dag hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob nws tseem nyob. Cia li tawm los nyoog kuv zoo zoo thiab kav tsij nqa lub thwj Vaj Hmoob tuaj rau kuv. Yog tsis li ntawd, nej tus tuam thawj hauv rog uas muaj txuj tshaj li kawg nkaus yuav raug txiav caj dab rau nej sawv daws ntsia ntag. Thaum no Paj Vwj nws twb tsis tau teb, ua ciav hnov ob lub suab nees nqee lawm nrov hmej, thiab hnov ib lub laub cees nrov tig loog. Tus tuam thawj hauv rog Muav Dam, lawv sawv daws ntsia kiag tuaj mus, Muav Dam nws raug kaw rau hauv ib lub nkuaj hlau, thiab nws lub taub hau raug nyob puab saum ib ntas. Tam sim no Muav Dam nws tsis muaj ib lub zog li lawm, vim hais tias Muav Dam nws tsaug yoo tshaib los tau li tsib hnub ntawm no. Muav Dam nws yuag yuag tas zog lawm. Thaum ub Muav Dam yog ib tug neeg ncaj npab tes tawg ntug ntaub, tab sis tam sim no Muav Dam nws yog ib tug neeg uas ntxaug ntxaug thiab nka nka tas zog lawm. Muav Dam nws ntsia kiag tuaj pom nws cov kwv tij sawv nplawg ntia rau saum tus ntsa tshaib yeej. Muav Dam nws ntsia ntsia tuaj rau lawv sawv daws dauv muag lawv xwb. Muav Dam nws tsis muaj ib lub zog li lawm. Thaum no lawv sawv daws nplawm nws sam ntws tuaj txog ntua rau ntawd, tus uas tsav ob tug nees ntawm no nws kuj yog ib tug lwm tub rog, kuj yog ib tug uas muaj txuj siab kawg nkaus li thiab. Lawv sawv daws tau tuaj ntses rau ntawm lub sam thiaj ntawd thiab muab Muav Dam txo nqes. Thaum no ces Muav Dam nws tsis muaj ib lub zog li lawm. Muav Dam ces ib tug neeg dauv muag lawv thiab nws tsis muaj ib lub zog li lawm. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li tau muab Muav Dam cab los rau ntawm ib lub tsuam tob. Lawv sawv daws yeej npaj lub tsuam tob ntawd txhawm rau qhov yuav tuaj txiav Muav Dam lub taub hau rau txiv tais Paj Vwj nws ntsia no ntag. Ces thaum no lauj, Paj Vwj nws pom dheev Muav Dam, Paj Vwj mas nws tsis luaj twg, vim nws tsis paub hais tias Muav Dam nws muaj txiaj ntsig npaum li cas rau hauv lub nroog Vaj Hmoob ntawm no. Tab sis tus thawj txiv tsav xwm Muaj Ceem uas hnub nyoog twb 50 xyoo lawm, Muaj Ceem os, thaum nws pom dheev Muav Dam nws tsaug tsim txom li ntawd, tsis paub hais tias Muav Dam nws tsaug tsim txom npaum li cas. Tab sis ntsia los lawm mas Muav Dam nws tsaug tsim txom yam uas tsis tsim nyog kiag li. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tau muab Muav Dam khi rau ntawm ob tug tswg uas lawv sawv daws yeej npaj tau zoo zoo lawm, thiab nrog rau ib lub qhov cub hluav taws xob, thiab lawv nqa tau ib daim phiaj, daim phiaj ntawd ces yog sau hu tias Tub Qhev, thiab lawv npaj tau ib tug hlau tuaj chob daim phiaj ntawm no thiab coj mus hlawv ua liab ploog. Thaum no lawv sawv daws thiaj tau coj los hlawv rau Muav Dam lauj. Thaum no ib tug neeg uas nws twb tsis muaj zog li lawm los nws tseem yuav raug los qw ua rau ntxhi ntxhias ib cheeb tsam ntawm lub nroog Vaj Hmoob ntawm no, ua rau peb tug tuam thawj hauv rog uas nyob rau ntawm Paj Vwj qub qab, lawv sawv daws nam zom zaws mus rau pem hauv ntej. Paj Vwj nws thiaj li hais tias, nej sawv daws ua lub siab txias txias tso. Ces thaum no Paj Vwj nws thiaj li teb rau Muaj Tis hais tias, Muaj Tis, ib tug txiv neej yawg tsis tas yuav siv lub tswv yim liam qias zoo li ntawm ko. Yog koj muaj tsab peev xwm tiag, kav tsij los tawm tsam nrog kuv uas yog txiv huab tais Paj Vwj. Yog hais tias hnub no kuv tawm tsam yeej koj lawm, thiab nrog rau koj ob tug lwm tub rog, tsis paub hais tias yog koj lwm tub rog los yog koj li thawj tub rog, tab sis kuv yuav tawm tsam nrog koj thiab nrog rau ob tug tuam thawj rog nyob rau nram qub qab ntawm ko. Yog tias kuv tawm tsam yeej nej peb leeg ntawm ko lawm, nej peb leeg ntawm ko cia li thim rov qab tam sim no. Thaum no Caum Tshaum uas yog ib tug nqa rawv ib rab ntaj loj loj, thiab tsis tas li ntawd Caum Tshaum nws muaj ib sab qhov muag dig lawm, ces Caum Tshaum thiaj li tau siv ib lub npog qhov muag coj los npog rau ntawm Caum Tshaum lub qhov muag ntawd thiab khi ob txoj hlua mus ntawm Caum Tshaum lub ntsej muag dhau plaws rau sab tod lawm. Nws rab ntaj uas nws siv yog ib rab ntaj loj loj, yuav dav li ib dos, qhov tuab yog tuab li ib nti. Caum Tshaum nws thiaj li hnav zoj los rau ntawm Muaj Tis ib sab. Caum Tshaum thiaj li txawm luag luag, Caum Tshaum thiaj li hais tias, txiv huab tais Paj Vwj, xav tsis txog tias koj yuav muab koj lub caj dab los teem koj cov niam txiv laj mej pej xeem, thiab yuav coj los teem koj tus tuam thawj hauv rog ntawm no. Yog hais tias koj xav kom koj muaj txoj sia nyob txuas ntxiv, thiab yog tias koj tsis xav kom koj cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub nroog Vaj Hmoob ntawm ko raug txoj kev tsim txom thiab raug quab yuam, ces koj kav tsij nqa lub thwj txiv huab tais Vaj Hmoob tuaj rau peb zoo zoo xwb. Thaum no Paj Vwj nws ua tsis tau li cas, Paj Vwj nws thiaj li hais rau thawj txiv tsav xwm Muaj Ceem hais tias, npaj lub thwj thiab nqa tuaj rau kuv. Thawj txiv tsav xwm Muaj Ceem nws mus nqa kiag tau lub thwj ntawd, yog ib lub thwj pob zeb ntsuab. Lub thwj ntawd yog muab txaug ua ib tug yaj yuam, tib lub pob zeb ntsuab ntsuab ci ci zoo nkauj tag zog. Paj Vwj nws thiaj li tuav kiag tau lub pob zeb ntsuab ntawd thiab muab tsa zoj. Ces thaum no Lawv ob tug thawj hauv rog nyob rau sab hauv thiaj li tias, Kav tsij nqa los ntag. Thaum no Paj Vwj nws thiaj li tau nqa lub thwj ntawd thiab nqa tuaj mus rau ob tug tuam thawj hauv rog uas yog Muaj Tim thiab Tsau Choo nkawd ob leeg. Thaum no Paj Vwj nws thiaj li tau maj mam taug kev ntawm lub rooj vag tuaj rau tom thawj txiv tsav xwm uas yog thawj hauv rog Tij Chim thiab nrog rau ob tug tuam thawj hauv rog Muaj Tim thiab Tsau Choo nkawd peb leeg. Lawv peb leeg ib leeg caij rawv ib tug txiv nees liab taug kev nrov puj pauj rau pem puj pauj rau nrad thiab ntsia ntsoov tuaj rau txiv huab tais Paj Vwj xwb ntag. Paj Vwj thiaj li hais tias, Ua ntej thaum nej yuav txais tau lub thwj txiv huab tais Vaj Hmoob ntawm no, nej yuav tsum tau tso kuv tus neeg uas yog Muav Dam los tso. Thaum no lawv peb leeg thiaj txawm luag thiaj tias tsis muaj teeb meem dab tsi li. Ces Muaj Tim nws thiaj txawm tib ncaws hau. Ces thaum no ob tug lwm tub rog uas nyob rau ob sab thiaj txawm muab kiag Muav Dam nws daws zoj ntawm tus tswg ntawd. Muav Dam nws qhov nqaij uas nyob rau ntawm nws hauv siab ntawd ces ncho pa lug, vim hais tias Muav Dam nws tau raug hlawv los ntawm ib daim phiaj tub qhev, ua rau Muav Dam nws sab kawg nkaus li. Thaum no lawv sawv daws thiaj li yuav nqa tuaj mus los sib pauv ntag. Thaum no nyob rau ntawm Muaj Tim nws nraub qaum, nws muab nws sab tes ntawd fiav si rau tom nraub qaum lawm, tab sis qhov tseeb tiag nyob rau tom Muaj Tim nws nraub qaum, nws nqus rawv ib rab nees thiab nrog rau ib tug xub. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj tuaj pauv kiag tau qhov khoom ntawd. Txiv huab tais Paj Vwj nws thiaj li pov rhees lub thwj txiv huab tais Vaj Hmoob tuaj mus rau thawj hauv rog, nws ob tug tuam thawj hauv rog uas yog Tij Chim thiab Muaj Tim nkawd. Ces thaum no Paj Vwj nws thiaj li txais kiag thawj hauv rog Muav Dam. Thaum no ob tug lwm tub rog ntawd thiaj li thooj txhij nkaug zoj nkawd ob rab muv tuaj rau ntawm Paj Vwj tam sim ntawd. Paj Vwj nws thiaj li muab kiag nws sab tes yos kiag rau ntawm nws nraub qaum tuaj txais kiag tau ob rab muv ntawd, thiab Paj Vwj thiaj li xa ob raug taw ua rau ob tug tub rog ntawd ces ntog nrov vij voog. Ua ciav thaum ntawd hnov ib tug xub neev tua nrov fwj tuaj mus. Paj Vwj nws thiaj li muab kiag Muav Dam tig kiag ib ntxais rau ntawm Paj Vwj nraub qaum. Ces Paj Vwj nws thiaj li txais kiag tus xub neev ntawd, tab sis tus xub ntawd muaj zog kawg nkaus. Tuaj Paj Vwj nws yeej ntsiab tau, tab sis dhau plaws ntawm Paj Vwj rau tod tshab plaws thawj hauv rog Muav Dam, ua rau Muav Dam nws ntuav ntshav nrov txhej. Thaum no Paj Vwj nws tig zoj los ntsia, ua ciav tus xub nees twb tshab plaws thawj hauv rog Muav Dam lawm lauj. Tam sim no Paj Vwj nws tig kiag los ntsia, thaum no thawj hauv rog Muav Dam nws ntuav ntshav thev nyob rau ntawm Paj Vwj ib sab tes laug, ho Paj Vwj sab tes xis tsis nim ntsig ntsuav qhov uas los txais tus xib xub nees ntawd. Ces thaum no Paj Vwj nws thiaj li hu rau Muav Dam ob suab hais tias, Thawj hauv rog Muav Dam, koj puas ua li cas? Thaum no lawv sawv daws nqes zom zaws saum tus ntsaj tshaj yeej tuaj txais thawj hauv rog Muav Dam. Thaum no peb tug tuam thawj hauv rog uas yog Tij Chim thiab Muaj Tim thiab nrog rau Cau Chau lawv peb leeg ces luag nrov hij haj tom no. Ces thaum no Paj Vwj nws thiaj li chim siab kawg nkaus. Paj Vwj thaum uas cov tuam thawj hauv rog dhia zom zaws tuaj, Paj Vwj nws thiaj lauj kiag thawj hauv rog uas yog Lauj Tsiam nws rab muv. Paj Vwj nws thiaj nqa zoj rab muv ntawd thiab khiav ib leeg tuaj yam tsis ntshai txog 40,000 leej tub rog, thiab nrog rau peb tug tuam thawj hauv rog muaj txuj tshaj li ntawd kiag li lawm. Ces thaum no lauj, peb tug tuam thawj hauv rog ntawd lawv sawv daws tab tom luag nrov hij haj, ua ciav lawv ntsia zoj txiv huab tais Paj Vwj nws ho khiav tod thiab nqa rawv ib tug muv tuaj lawm. Lawv peb leeg ces luag nrov hij haj thiab tias nyuag no xav tias nws yuav muaj txuj npaum li cas no. Ces thaum no lawv peb leeg thiaj txawm npaj yuav los tawm tsam nrog Paj Vwj ib yam nkaus thiab lauj. Thaum no Paj Vwj nws khiav kiag tuaj, Paj Vwj ib leeg xwb. Ces Paj Vwj nws thiaj txawm khiav kiag tuaj thiab tuaj txog Paj Vwj thiaj li cuab ceem kiag, plhawv kiag tib plhaw siab siab, tsuav zoj Paj Vwj rab muv saud tuaj mus. Thaum no Tij Chim nws thiaj txawm muab kiag nws rab muv ntawd ciaj los Thaiv zoj ntawm nws hauv sib paj vwj, nws rab muv ntawd xa ua rau tus muv ntawd lov kiag ob yam. Thaum no Tij Thim ua ciav nws ho vau nrov poog rau hauv av, ua ciav nws tus nees ces nraub qaum twb nruag tag thoob plaws rau hauv plab nyuv ces vau nrov vij voog. Tij Thim nws thiaj txawm ntog nrov vij voog rau hauv, thiab Tij Thim nws ho tau kwv los yog tau sia ib daim tis rau ntawm paj vwj uas yog Tij Thim twb pw ntawd rau hauv, ces tus nees los tais rau daim ntaub ntawd lawm. Ces thaum no Tij Thim nws ho sawv tsis tau lauj, tab sis ob tug tuam thawj hauv rog uas yog Caum Chaum thiab nrog rau Muaj Tim nkawd ob leeg thiaj txawm plhawv zoj saum nkawd ob tug nees los mus tsuav zoj nkawd ob rab muv thiab tsuav zoj Caum Chaum nws rab ntaj loj loj ntawd tuaj mus. Paj Vwj nws muab kiag nws rab muv ntawd yom kiag thiab quav zoj nws sab tes rau tom qub qab coj los cug zoj nrov ntseeb. Ces Paj Vwj nws thiaj txawm tig zoj thiab luaj kiag hauv qab no tuaj mus. Nkawd ob leeg thiaj txawm plhawv zoj tib plhaw siab siab thiab dhau plaws rau sab tod. Paj Vwj nws nkaug zoj nws rab muv rov qab los. Muaj Tim nws muab kiag nws rab muv ntawd coj los thaiv zoj ntawm no siab thiab tib thawb ua rau nplaim plaws rau sab tod. Paj Vwj nws thiaj txawm xa tib raug ua rau Muaj Tim nws ntog nrov vij voog rau hauv. Ces thaum no lawv peb leeg tau los sib ntaus lauj. Cov tub rog sawv daws rub neev zom zaws nrov nqij nqawj, thiab cov tub rog uas coj yias hlau ntawd ces npaj cov yias hlau thiab ua nrov nrhib nrheeb, paj qhov yuav los tua txiv tais Paj Vwj lawm xwb ntag. Thaum no lawv peb leeg no sib ntaus sib tua tib pliag zoj, ua ciav Paj Vwj nws pib qaug zog lawm, vim hais tias nws ib leeg xwb tawm tsam nrog peb tug tuam thawj rog uas muaj txuj tshaj li npaum li no, ces yeej ua rau Paj Vwj nws lub zog tsuag yam sai thiab ceev kawg nkaus. Ces thaum no lauj, Paj Vwj nws thiaj li nco dheev hais tias ua ciav nws ho tsis siv nws cov txuj uas qeb kawg nkaus. Ces Paj Vwj nws thiaj txawm siv kiag nws cov txuj uas yog ntaus ntaj thiab ntaus muv, tab sis siv lawm ntawm hom txuj ci hma nkaus nkaus xwb. Ces thaum no Paj Vwj nws thiaj txawm siv kiag Paj Vwj cov txawj teg uas yog txawj teg hma ntawd nplawm nrov fij fwj. Ua ciav tam sim no lawv peb leeg ntsia, Paj Vwj nws yuav ntaus ib co txuj txawv tag npaum, ua rau lawv peb leeg ces thaiv nrov ntsib ntseeb, twb yuav thaiv tsis yeej Paj Vwj nws yom nws rab muv tag nrho. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm ntsia kiag Paj Vwj, pom Paj Vwj nws tib plhaw siab siab thiab cuab kiag tuaj rau ntawm tus thawj hauv rog Caum Chaum. Caum Chaum nws ntsia zoj Paj Vwj, nws tib npuag ua ciav rau tes ntawd kawb kawb zoo nkaus li ib yam li hma cov, thiab ua ciav thaum ntawd Caum Chaum nws ntsia zoj ua ciav Paj Vwj nws lub ntsej muag ho yog lub ntsej muag hma lawm, ua rau Caum Chaum nws ceeb tib plhaw thiab nws cia li ua tib tug zoo li tsis pom qab khiav mus qhov twg, tib tug tsuam zaj tsuam zuav. Paj Vwj nws thiaj txawm tsuab tib teg ua rau Caum Chaum nws daim npog nws lub qhov muag uas yog daim npog qhov muag ntawd poob kiag rau hauv av. Daim ntawd kuj yog daim hlau xwb thiab ces poob nrov ntsib ntseeb rau hauv av lawm. Thaum no Caum Chaum nws mam xeev kiag thiab nws mam nco dheev. Ces thaum no Paj Vwj nws twb xa tib lawg ua rau Caum Chaum nws ntog nrov vij voog thiab ya li ob tis nrov poog rau tod. Ces thaum no nkawd ob leeg thiaj txawm khiav zoj tuaj tiv thaiv thawj hauv rog Caum Chaum. Thaum no peb tus tuam thawj hauv rog uas yog Zoov Dub, Lauj Riam thiab Miv Zeem ntawd, tam sim no lawv sawv daws pom tau li ntawd, lawv sawv daws thiaj txawm khiav zoj tuaj pab txiv tais Paj Vwj. Tab sis tam sim no cov tub rog ces twb pib nam tuaj tua txiv tais Paj Vwj lawv lawm xwb thiab lauj. Thaum no cov tub rog Suav liab khiav tuaj ncig tag nrho ua lub vaum vaum, lawv cov tuam thawj tub rog ces sib ntaus rau hauv plawv los yog rau hauv ncoob ncag. Lawv sawv daws sib ntaus tib pliag zog hnub hnub qaij ntsug, twb yuav hmo ntuj lawm los tseem tsis tau muaj yeej muaj swb thiab. Tam sim no lawv sawv daws sib ntaus tib pliag zoj xwb, ua rau lawv sawv daws yeej sab kawg nkaus. Tab sis tam sim no ua tsis tau li cas lawm, yuav tsum peem tiag tiag. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li tau, uas yog lawv plaub leeg ntawd thiaj li tau los sib twb kiag ua ke. Peb tug tuam thawj hauv rog ces sab ntsuav, tab sis tam sim no cov tub rog ces nam zom zaws los rau hauv Paj Vwj lawv plaub leeg lawm, vim hais tias Caum Chaum, Muaj Tim thiab Tij Chim nkawd peb leeg no Ces lawv sab lawm, lawv thiaj txawm thaub qab zog. Ces cov tub rog nas zom zaws thiab taw muv taw ntaj zom zaws tuaj lawm xwb lauj. Thaum no Paj Vwj nws thiaj li txawm hais kiag rau nws peb tug tuam thawj hauv rog uas yog Lauj Tsiam, Miv Zeem thiab Zoov Dub nkawd hais tias, nej peb leeg kav tsij khiav ntawm no mus, siv nej cov txuj kom tag nej thiaj li yuav khiav dim. Txawm hais tias hnub no kuv yuav tuag lawm los kuv tsuas yog tuag rau hauv daim av Hmoob ntawm no xwb. Nej sawv daws tsis txhob ntshai, txawm tias hnub no kuv tuag lawm los yeej muaj ib tug zoo haiv neeg yuav rov qab los hloov kuv qhov chaw, thiaj yuav rov qab los coj nej sawv daws txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej xwb ntag. Tsis txhob ntshai cov nyuag Suav liab ntawm no, nej sawv daws cia li thim rov qab tam sim no. Lawv sawv daws thiaj li tias ua li ntawd tsis tau, txiv huab tais Paj Vwj. Paj Vwj nws thiaj txawm qw tib suab nrov nrov hais tias, kav tsij thim na has. Lawv sawv daws ntsia kiag rau Paj Vwj lub tsaim muag. Paj Vwj nws fws ces nrog tawv tod, thiab nrog rau Paj Vwj ib ce ces ntshav liab ploog. Thaum no lawv sawv daws ntsia kiag tuaj rau Paj Vwj, lawv sawv daws hlub Paj Vwj kawg nkaus, vim tias Paj Vwj nws twb sab kawg nkaus lawm, tab sis Paj Vwj nws yuav tsum peem kom tiag, txhawm rau qhov yuav tso tag nrho lawv peb tug tuam thawj rog kom tau dim mus xwb. Vim hais tias lawv sawv daws yeej paub tias Paj Vwj nws yeej yuav tsis dim txoj sia lawm, ces lawv sawv daws thiaj li ua siab ncaim kiag Paj Vwj los mus lawm lauj. Thaum no Paj Vwj pom nws nplawm nws rab muv nrov fij fwj tuaj thaiv cov xub muv thiab tuaj thaiv cov xub nees uas lawv tua nyob rau ob cag pib ncig tuaj mus. Paj Vwj nws lub fws nrog tawv to rau hauv av, vim yog nws txoj kev hlub Hmoob xwb. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog sawv daws. Kuv zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws nrog kuv caum mloog txog ntua sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es nej sawv daws tsis txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv, es peb sawv daws mam li sib ntsib dua nyob li lwm zaj. Nyob li zaj txuas ntxiv tom ntej no kuv kuj muab npaj tau zoo lub ntsiab lus, es peb sawv daws mam li sib ntsib dua.